ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯀꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯅꯥꯎꯆꯥ ꯀꯧꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯊꯧꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠꯀꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯖꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗꯦ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯗꯅꯤ ꯕꯕꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯔꯤꯛꯁꯣꯒ ꯊꯧꯔꯨꯔꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯣꯔꯥ ꯁꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎ ꯑꯩ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯊꯨꯝꯗꯨ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯊꯥꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞꯇꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯊꯧꯔꯅꯤ ꯔꯤꯛꯁꯣꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯃꯇꯥꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯊꯧꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯕꯤꯔꯤꯅ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯃꯆꯩ ꯑꯃꯒ ꯅꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯝꯊꯤꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯒ ꯆꯥꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯆꯥꯖꯔꯨꯒꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯍꯥꯎꯔꯝꯃꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯗꯣꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯂꯝꯇꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤನ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯍꯜꯂꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯪꯕ ꯁꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯍꯧꯁꯤ ꯂꯝꯇꯥꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯟꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯍꯟ ꯉꯥꯛꯇꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯊꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯍꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨم ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯦꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯡꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯑꯣꯟꯅꯔꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯍꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯅꯤꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯟꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯏꯗꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ
Handakti naha akhoi yauba ngammaroi. Lao salase kaina huziki nupase phingalai. Masida ina ngaibadi ate atopa naha sing haibadi. Aidabu tinabay sungi manaba sing oiragasu. Makoy sunupa adugi matung induna. Hinglaw naga makoy mayam si sawan narakhi. Aigi wanadi huziki pratap hariba nupasi. Sungnung hek nungside. Akhoi dagi budi yamna hanba mini. Adubo masoy masagi da wajaba thiba nupi da sopa mini. Nupi po mari mga surabani ama mukhaina. Ama muklaw tawdana. Ahan singdoga kungi naha singdoga pingganaba haurakhi. Maragasda gyan taba ama ninadi tahoy dene. Ama su tapthana. Akoy mayamna dumaina tawragade handaki isorgi. Haraw mathoy kaba tamgadaba se kamdawduri hairammi. Paidagi ngaglibadi adumna mayamse marang khana sainaba tawringai. Isorgi sanglengi thong asi masa matomda hangtokjarakhi. Nungsisu sitpa natte. Ahalamana madu uraba khangde. Sanglela se thong hangtore nakoy tumina leinaru laurei. Mayamsu make adumna onthoktuna yenguba matamda. Isorgi sanglengi thong asi laungna masa matomda. Tamna hangtokjarei. Maduda mayamse angakpa amamam oinarami. Nahasing nadi kaino sanglen se kanana hana thong hangtugi. Amukta lonsalusi haidina thong adu. Lonsan masangge tawbada maduda hansing aduna sumna laurakhi. Nakoy so kino taray hekta thong adu. Akoy noina lonsaluba yaba natte. Maibi tawraga lonsan gadabani. So kino kari mong mataw nune masibo. Asukoy ba matam se sumayna amukpok tawraktri. Karibu thogadaba haidana hansing adu. Tawriba mong mataw aduda pakhat narami. Maduda pratap haidana lekaygi haipari yama yauribaduna. Haipari saduna sumna kumai. Masi afaba khudam nine handaki isorgi haraw mathoy kagadaba. Matam naksalakpasisa tawrini. Phana khanthokse afaba oibani hairei. Ahansing adu su phukphuk hauganaraga mapanda loina thokhi. Aduga makoy masen murung karigumba wari khara sanarami. Ngayaki matung akoyda sumna hairei. Pare sa akoy khana chainaba tawragumsi. Nakoyna nekane haiba amaibi sing adu madu tawro. Tawbadabu niti niyom chumna thagwan tawba haigadaba nakoy khalluko. Asoy nga ama mahek yawkhibada khullasi mawa phamda taaduribane. Akoy su chale nakoy gi apamadu tawjaro hairamaga. Ahansing adu masa de pen adana. Loina hanaki. Aigi wakhanda so sumna khalami. Ahansing asina hairamesi hawjiki sanglen thong hangtorakpadudagini. Manaba tanbadagi hairamaba jani khalami. Lehuriba naha sing adusu haraw narami. Sinidana sumaina khara tanaragadi phaidana. Kanade hayengdi maibi naha ngakta khallaga. Baton tharuse kana satkani. Akoy puna satpadi yaroi. Ore numidang sitong narasi haidana. Naha sing ase yamna haraw narami. Aisu watanaba loirabanina phuklaw na hawgalaga. Wa mata ngangamdana thore. Aduga isorba khwiramjaramaga yumda hallage thore. Aina thokibadu de imanaba amana aigi tungda tanare. Aduga nanaw kaino salage ga hairamde. Tumina phuklaw na hawgalaga sakri dubu hangai. Aina mo kaidawruni wa tanaba su loire. Aisu thabaye khalakpaga yumda sangudri. Adu salage thorabani hairammi. Imanaba aduna muk law salase kanade. Aisu chaningabani sakhrasi haidana. Ibani se yumda sum halakminarammi. Hojiki imanaba aduna engonda lambena sana. Nanaw mayamgi warip tubu kamaina tawge. Nangi wakhanda kai lege hangai. Aina mo aidi kaisung khandena. Noy mayamna sinbado aidi iyada yai hairammi. Imanaba aduna amo. Ado nang walangay ingangandabaduda. Masaygido nang sumipen daba ma layba mali. Adugini hairei. Aina mo kaisu tawde thabak lakpagi waraba. Adugini khommi. Kona aina yumyok salamdayda imanaba aduna sumna hairei. Nanaw nang mi ataydidi hairuno. Pratap haidana bihari manba kusu thido. Mana makok thangna silangna tawrise aidi kya tahoningde. Mi khungi ahalaman singna ngasay hairibadu. Niyong kaiba wa mata ngangde. Maduda makoyna pupingda pingalibado aidi kya pamde. Luriba mana laiga sanglela dusu ikang khangawdana. Masa matomda thong hangtokjarei. Khangdre handaki lai harawbase karibu thogadaba hairei. Aisu imanaba aduda Bikram. Nangna khaliba adu mangni aisu ngasaydagi khallisi. Pare ado aisu yum yaure sanghurage. Kona amuk kaino tanarasi nang so amuk satkro hairammi. Madudagi aisu yumda amuk sanghakhi. Imaso numidang wairamgi lamjawda insang napi yolunaba. Ay lakpa ngairaga layrammi. Aina yumda sangakpaduda imana ibungo. Ngaside thiengeda kadai da saluge hangai. Maduda aina ima khungi lai harawbagi watanaba yawrubane. Aduda khara thengtokre.
Salo salo ai hale kamta sa thoroi hairami. Imana mo haima koi khunge lai harau durubu oire. Adu kai de haina rage hangai. Aina mo khangde da amana amamu ngang amana amamu nga. Gyan menga tapote lai harau budo harau ko mai sin badongna. Pungkhata khanai makoi masen. Adu khunge han sing aduna hari badudi. Kaya kaiba wadi mate yaudi. Pratap haidana nupi da sopa nupa amana. Handakti mana lai harau bagi committee ge leader oituri. Hangre tawdo se ngasai makhoi na ngang naribadu. Taning bawa mate yaudi. Ngagli badi lai bungi thong adu masa matum da hangtok jare. Adu bo phabro phatabro khangti hairami. Imana mukai haiba sengbaro. Natraga thong adu sung khumba setabadagi. Nungsinna isam samna hangtorakpo oiriba zaro hangai. Aina mukhangde adu so han singnadi. Maiba maibi tawruga yenghani haina hobani. Ado nang salo thengkrani kona wari tawrasi hairami. Adudagi ima so lamjagdo insang napi. Mana masing yonba thoki. Aiso ngayak potharaga numidang isak thongtuami. Akoy gidimi leitabani na numidang isak si. Aina namana dum thongami. Bawa phange pung thengakan mapan tara daida. Yumda dum hanjalak turibani. Mataw sumna lai haraubaso numit tari ni sumna. Pangthokpa haidana warip na duna. Lamta thangjagi aroiba numitta su. Akoy khunge lairoi lai harauba loiba numisu oirami. Lai haraubaso haukre. Adubo aidi kaya silangba sangudre. Maramde pratap hariba miyoi adu maduna. Silang idu kaya natay charamoy haibasi. Aidi khangami. Imade lai haraubasi yamna pamjay aduna dum salami. Imana lagpagay na imade ima. Silangba mamang sahiga handakiga. Kanana hengi phajaba hangami. Madude imana sumna kumay. Thi haiba tahoyde aduna mamang sahiga handaka. Tadana manana dum phajay. Ado maiba maibidi handakisina. Naha ngakta huina tawi. Haide mamangi dudi ahan ngakta nito. Handakisidi maibi sangba kuidriba manba. Naha yamna yawi. Masang matokso loina phajay maibi singadu. Aduna pakang masa mayamsina maibi singadu da ngawngadana. Amuktabu paisaga sabun yamna thana huri haide. Imana dumna hairakpaduda aigi wakanungda sumna khalami. Masi tawrani se ai khanglabani. Masitabu tanabadi naha nakuina khana chainaba thokribadu khalami. Imanaba singnasu lai harauringai marak aduda. Aisu thosi haidina hauba yamna lai. Maduda aidi yauraroi lairoi numittu oina. Yaurage haidina salamde. Matamgi matungina lairoi numisu yauksalami. Lairoi numisi lamta thangja ahoba numittasu oi. Imana soengonda ngasidi aroiba numitni. Aduna khara yaubirusu nang thorakte haidana. Imada mayamna hangnari haidarki. Madudage su sengna iru maithajaba tawraga. Sillangbadu yauba salami. Lairoi du nang asine duga ngarangguba numisida su. Lekaisida kwaksa yamna khongi. Maduda halaman sing aduna su karibu thokadawriba swanarami. Lairoi gi lailoi silakpagi matam masaisida. Sahi nauriba lekai gi angang nupi masa. Sahi mangada suda ngariba angang ama. Tumbadagi hogalaktre haidana laibungda leiringai tarakhi. Aduga angang ama su mamaga lai harauba yengminaramaga. Mamaduda angangdu tumninge haidana porga pukhibadu. Mayumayak yaubaga madusu tumba hogalaktre haidana. Amuktabu lairoi numisida marang mayam si gyan me namata tanaramde. Nganasu do maibi singaduna. Lairoi gi lai haraubadu loisalami. Numituda lekaisda angangani tumkhibadagi. Hogalaktabadagi sirami. Paudo tabada isu thawai yamna nungairamde. Malamde aina waza wariba school aduda tamba. Angang ngaktani laikidribadu. Lamta thangja numitko ere mayam se kimandana. Yumdagi mapana mata thongnaramde. Maibi singadusu numitumadi makhoisu. Laibung mayada tumduribani. Pung thenga kanda laikidaba angangani dusu. Matang tungan ba mafamda poloirami. Asomdana laibungda ahing yai khawriba maibi singadu. Sor pungkale haidena ko chen. Makoy siya ngakpa mong matawa mada mayam sangdana. Makoy siya laknarami. Aduga khwaidagi ngaklibadi laibung layriba manakadayda. Hainaw panbi asawba maso hawi. Madugi hainaw makhwang aduda taseng laikidaba angangani dugi thawaidu. Hamaga kapaga layba mamiyoy kharana urami. Puloy bayak loirapkaga dayda kapambadu phaki. Maibi singadusu nong hekan baga. Makoy so kidana pudom sayum tawduna. Mayum da loina hanaki. Masige matong nong hengan baga laibung maya daydusu. Isukwek suwaga mi sang badakin narami. Ama mateng yung da halagpada mapamadulal galagpada. Nupi ma laibung maya do da lepaga hekta leirami hai.
Maduongna thengnarubada kuina naraga kanba ngamdana lekaigi mioising ase siba naba haurakhi lai harauba hek loibaga lekai asida leiba misi maram chada siba haunarakhi maduda imana engonda ibunga napado handakti yumda khara ngana halaknaba nanga igana haisi ima khaktana haibasi mana kaya thawoina lawde hairei aina mo ima bababo khuna ngangbo wabu tabro kwet haibudi haisi aisu haiga khalamini imana mo ado ibungo khoiga thangnaba na khoi kakara jinchu naha nongma thaba halakpada laibung mayada karino ma thengnare haidana yamna kanna hojiksu na aduna leiri adugini numidanga amumuk kana na hereidu asina mo kamaina tawturi bazano hairei aina mo khangde ma khoigi handaki lai harokkhibadu madu kari soikrabano khangde laibung ni sorgi khubam mayadabu ama mathen nupi masum thokpa haibasi masi tongnaba thabak natte isoladuna sauduna sayonoina thoraga mi lauri ra karino khangpote aidi masegu mache thorakani haibasi aidi nahana khangabani pungi halaman singnadi niti niyom sumna isorgi thauramse pangthokje haijabani adu yade maibi masak phajabi khalingai hojikti pura mangtai pungi lai haraubagi sillangisi sangchang labu ahan oigera angang oigera makoi kharana pairga sillabadi phagadabani adumne imagaiga wari sanaringai babaso thonganagi rikso thaujalakhi yuso khara hena thakjalaba mali masado phaireng tureng biri masai amaga namthibada imungda hairi sangakhi imana su khara ngana hanbiragadi phagadamani hairammi maduda babana amu kaidorage thabak chatpabu matam leibro kusini khumai aina mu baba imana hairise achumbani idagide khara ngana yumda halau hojileka ista thoiba thodo wathong mayamsi babana karimata ta dabro hangami maduda babana mo sumna khumai angang akhana koimyamna sillangbadagi tawbani haida pulasibu koliba isora sibu kaisu leitabadawna andakti kari sare mi pungsida sire ngasi phau lairoi numitagi ahal angang khaktana siribasi kayadi sure taningde aning ba tongnaraba matam sila na khuso aingonda wanga kano hairei imana so aingonda karimata ngangura no hairei yimthangnabagi anaba ama leiridusu numidang na hebaga lawba khongbaga akhoi tumba yaramde nariba laina adusu layong khangamde doctor yenge phate maiba maibi yenge pharamde ungkui kuide yimthangnabagi narga leiribadusu leitre haidana kappa lawba tongnaraki hojiki nupaduna heksi kibaga magi sura sondingai manung sine na yumda itomda lehobasi tallibasi maram haibabu yumase adum tamnarami yunga thangnare numidang si sunu paduna naringai kana na hebadu dumaina akoigi yungi maning thonga sidaga na heba makon si tarame bana amumuk mikap thoraga lok hubada na heba makolado amumuk sap lepki nomusu numidang hinga thengba ma babagi sumangda khamaga thamba riksuodo aina phamungda leiringai sum kika mi amana thawraga sanabagi makhola ma tarame madudaisu kijarapadaga imagi manakta sangaga ima mukta hogalo haidena ima se hogduome madudai masu kaidorge ibungo haidena tumba hogalei madudaina ima mapana makhola matai hairame imana mukai makhono kaidorge hangai aina mu babagi riksodo mi maphammaga sanabagi mongda natraga thawbagi mong dawna kika makhon yamna tai ai tumba yadre hairame imana mu adudi thoga yengusiru karino haidena hairei aina mu thokti thokumsi ima kai phatanungda oiramagadi pharoi asaidi tumba yadre sidi kamaina tawni hairame madudagi ima su phuklong hawgalei aduga kadaidano ima tagi makhondo haidana aigi kadagi ima gaiga makholadu tarame makholadu so dum lepa leitana kika dum leptana thoi madude imana ai yenge se haidana yungge hoba mapa amadagi mapanda yengthobada babagi rikso do masakti ude masa matomde inthong insin sanarga leirame madu urubadagi ima so pakatkidana masado karino matauki aina so imada ima yengunu haidro nate sibu karino ado pare salo nangi phamungda tumjaruro haidana ima se magi phamung phok thinbirame ai so dum tumsallame matangi nume nonghe nganbagadi babani rikso ado senana sengtoga thaudoki ngak pungama ni kanarga babase gari achauba amana thingjanbirame haidana masado khara thina suame gari edu mayam changdana phahobadagi makhoide yenghallame aduga babase riksoga thaubaduda nungaiti haidana moina yumda putharakpada nga chaka leibiduna thinbira ame
Kona babana magi anabado khara faraba kanda akhida sumna hairei numito ena rikshaw se thauringai rikshaw maningda kanaguma ma yawbugi mawongde ilum thai adu ang haki matung lambel aduda rikshaw si masa matumda mamai kaksalakhi aina khara thina hena sokpadagi miduna karimata hairamdrabani mayekide aina soibani hairei babagi wari do tabada imaga iga supungak ngakhi kona imaga igana so sumna hairammi nang extend thokpa numitugi nongma walingai ahing aduda su nangi mapanda khamaga thamba rikshaw si numidang masa matomda hai nomba tawraka leirammi ado nangonda haidrabani nangi hangnabido sabeng hanga kadra hairammi babana muk o adumaina tawrambu hoire khumai asomdana muk laibung mayadu su mi mata sangba ngamnaramdi nupi masum thok tuna mana kadaida kuchat salaga leibadagi nomadi hujiki pratap hairba nupasina Honda WhatsApp group ama semaga hujingma laibungda loina thongnaro hairei maduda aina khalibana kari khudong thiba tarbajano haidana mayam se laibung aduda kina loina thongnarami aduga konadi pratap aduna laibung sin motmalle khara sengtokse miju changba kinarabanina sengtokpidre haidana yamna gyan taba saraga mayam duda hairami maduda mayam su saungnarami adugi waragadi ngasaina phonda hairu yadru Hojipo wariba phibam siga nungairoida hairammi aduba hojiki miyose magi thokpa ma sangatana akhoi mayamda marai tawrakpadagi mayamsi sauna laibung maya aduda napi singbi hauribadu sengtok khotokpa tawrammi adumna laibung aduda amoda kai singtoingai ikhang khangawdana pratap hariba nupadu leptharakhi maduda akhoi pakhatnarammi mayam changdana gari ama neyaga mayumda putharammi aduga maiba ma tawruga yanganbada mase kona gyan tamna lakhi aigi wakhanungda so sumna khalami nang khangabra tawkhodana adudagi khara phibam thina tawramakadi phagadabani ningammi masigi matung lakai khungi ahalaman mayam ma tawraga hanagi lai harawbada seba phangamba maibi sing adu kawruga laibungdu yenghaluba matamda maibi sing aduna sumna hairei laigi phizon hongamisi mathanga onare aduga soiba kharasu tawramme ado makoina tawramabanina makoi semdu wallu akoina laibungda muksanguba so thenguba haibasi madu kya nungairoi hairei aduga laibung mapada nupi ma thuibadusu isorasina saurokpadagi sayonduna thorakpani nakoi khara cheksalu hairei mato sumna hairakpadagi naha singna ni uba maibi sing aduda amuk semdu ulaw hairubda makoidi ijabadagi kariswa soiba leite aduna makoidi lakpa ngamaroi hairei upai leitabadagi khungi ahalaman mayam ama hanagi maibi sing aduda haijarubada konadi makoina phare isorginina akhoi semdokpiragi nungaitre haidana niti niyom chumna makoina amuk loina semdokpirami madudagi hana laibung mayada thomba nupi adusu thokhidre lekaide misi mina toirambadusu phakhi pratap hariba nupadusu ahalaman singna laibungda amukana khungdar kanu haidana mayam changnana thina saiduna tanthoami masini mayam ngasigi rian hore story mathangi wari thagalakpada mayam puna muk thengnarasi masigiri mayam dagi kaina naba bidai lawjar